Gorx-youz aac, mbuo dauh yiem longx nyei fai? Ih ndorm caux jiex mingh mv baac wuov biauv-nzei, ninh wuov ba'gaan wuov, Janx-Lauv waac, mbuo mienh waac duqv heuc hnyungv mbengx hiuv wuov naaic, gorngv แบตเตอรี่ laeh yaac faix, faix nyungc naaic yaac maiv zeiz แบตเตอรี่ naaic. Mingh mbatc wuov gorngv mbiauz sopv laeh yaac mbiaangc nyei, mbiauz yaac maiv sopv. Mingh mbatc wuov Janx-Lauv waac heuc ปากกา, Janx-Meigaa waac heuc blue gel nor wuov, duqv nor heuc mbengx hiuv liuz ih norm ba'wuom, mangc phone ba'wuom faaux duqv buangv gau yaauc nyei niaa. Yie mingh ndau fatv nyei hnangv, mv baac mangc gaax duqv fai mv duqv oc. Ih hnoi naaiv li-baaix hnoi aqv. Li-baaix hnoi, mv hiuv duqv gorngv heuc nyanc diux fai maiv nyanc mbiauz. Lauh haic duqv mingh mbatc nyei mbiauz, kungx mingh mbatc mbiauz-baeqc domh mbiauz jiex hnangv. Yie naaiv wuom zungv aengx hapv jienv njiec loh. Wuom hapv jienv njiec taux norm dangh sieqv yie liouc bieqc naaiv ei maaih. Mv ndau naaiv se daaih mbatc mbiauz dangh mv kang naaiv nor fatv nyei hnangv lorqc. Mbatc mbiauz aac, aeqv, mingh go yaac maaih wuov. Mv ndau naaiv dorh jienv nzangv naaiv ninh zungv mingh mbatc mbiauz loh. Ih naaiv mingh mangc gaax. Zanc naaiv wuom zungv faaux buangv aqv. Wuom faaux hlang liuz wuom zungv da'nqaang njiec mbei guai mingh. Mingh mbatc gaax hnangv haaix nor, mangc gaax haaix nyungc mbiauz, haaix nyungc mbiauz yaac daaih mbatc aqv. Daaih gorngv heuc mbiauz hnangv oc. Mbuo muoz-doic haih nzuonx duqv gorngv mbuo mienh nyei mbiauz nyei mbuox. Maaih samv nyungc haic nyei mbiauz naaic, naaiv deic-bung aac. Muoz-doic aac, mbatc mbiauz, mbatc mbiauz, mbatc mbiauz. Wuom buangv hoc hitv naaiv. Wuom buangv deix aqv. Wuom faaux hlang gau aqv. Norm dorngx naaiv yietc gau yie daaih gorqv duqv nyei orqc. Naaiv ninh se norm dorngx naaiv daaih lorz nyanc lorz hopv nyei jauv nor fatv sutv mbuo lorqc. Mbuo nyei laangh hlen aqv naaiv. Oc, mbatc mbiauz longc. Gorngv ninh haih duqv daaih longc nduqc kuv hnangv, daaih zoux zoux mv hingh nyei lorqc. Gorngv ninh mv duqv nor, zorqv kuv zoi jienv liuz mbuo mingh daaih aengx mbatc. Oc, mbatc mbiauz. Wuom faaux hlang haic oc, ndorm naaiv wuom buangv mau nzengc. Faix naaiv nyanc diux naaiv zoux cuotv nyei naaiv. Siang muoz-doic mv gaux fapv nyanc nquaqv nor naaiv gorngv. Siang lorqc naaiv guangc ziangh hoc aqv. Duqv daaih loh. Ndongc dauh naaiv mv gorngv lorqc, ndongc duqv jiex aqv. Mv hemx aqv, ndongc dauh naaiv. I dauh i dauh. Zoux maa, i dauh i dauh. I dauh i dauh. Zoux nyei ndaauv deix mbuo, zoux nyei ndaauv deix. I dauh i dauh. Zoux nyei ndaauv deix. Dengh hnangv, dengh hnangv, dengh hnangv, dengh hnangv. Wuom jom nyei. Small man. Faix haic daaih. Maiv longc, maiv longc, gaengh guangc. Daaih zorqv cuotv daaih naaiv ninh daic loh. Cuotv nyei diux daaih ninh daic dauh. Faix diex naaiv, dongh nzuonx mingh zinh faauv nyei daaih zorqv biaa norm ziepc norm fun-ziu se jienv zong daaih nyanc aqv. Maiv guangc aqv. Mangc jienv mbiauz nyanc diux. Naaiv zungv kuangx gengh mv baac lorqc. Naaiv biaux faix gau daic aqv oc. Ni, zungv kuangx gengh aqv ni biaux ni. Yie gorngv lorqc, zungv nyanc njiec ndo haic, zungv nduqv naaiv dongz dongz nyei yaac mv mangc. Zong fun-ziu, zong fun-ziu. Zungv haiz nyanc aqv. Duqv daqc. Dangh se zong fun-ziu se. Gaux ndau buonv yaac louh. Wuov, duqv norm ticket aqv, parking ticket aqv loh. Mv yaac bun mbuo loh. Mbuo muoz-doic naaiv gengh, mbuo mienh se zaangc ndiev naaiv, mv haih gorngv niaa. Nyanc mbiauz mv kuv lo nzuonx, duqv ba'ziex mv bei youz dingc aqv. Duqv dauh liuz nzuonx aqv. Nyanc mbiauz mv kuv aqv. Janx bun sou yaac mv siang. Mbuo muoz-doic aac, Nzuonx loh muoz-doic aac, ih hnoi naaiv mv maaih wuov wuonx qiex daaih mbatc mbiauz, dingh maengx jaax-leih yietc gau haiz mienh gorngv nyei lorqc baac. Ih hnoi yie dingh jienv, ih hnoi naaiv leiz-baaix hnoi la'gorngv mv maaih janx daaih nor, janx an daaih yie buatc ninh mingh liuz yie zorqv nyei sie suiv suiv ndiev mingh dingh jienv baac ninh da'nqaang daaih ninh bun ticket yie, bun zei yie. Mbuo muoz-doic gorx-youz haaix dauh daaih naaiv aengx maaih mbatc mbiauz, mbuo oix zuqc mangc longx dingh oc. Mbuo muoz-doic ziex dauh aac, mv hec wuov mbiauz naaiv, mv hec nyanc loh. Mbiauz maaih mbungv baqv mienh nyei oc. Hnangv nor oc, buangh jiex mbuo muoz-doic ziex dauh fingx-sokv nziex weic oc. Lauh haic mv zoux wuonh mv bei, wuonh dorngc aqv. Ih ndorm aac se daaih haih duqv koiv zeiv aac. Buangh jiex oc. Hello muoz-doic aac, nzuonx loh mbatc mbiauz nzuonx aqv. Ziqc jangx huaav ndoqv yie gorngv wuov ih hnoi mingh gau aqv. Ndortv buonv yaac duqv mbiauz se duqv daaih gaux donx nyei lorqc baac ih hnoi naaiv lorqc mv duqv zoux wuonh daaih mv bei maaih wuonc jiex, janx bun sou yie, bun norm ticket yie yaac nzuonx mingh nyanc mv kuv loh, deix mbiauz aac. Nzuonx aqv. Jiex liuz yietc seix mienh oix zuqc jangx taux daic aqv. Nyungc dorngx naaic gengh maiv ganh dingh. Mienh mv daaih hnangv daaih naaiv gengh duqv, gengh bun mbuo oc. Mbuo mv hiuv duqv mbuo la'gorngv zoux duqv haaix nziaauc nyei nor, mv zeiz haaix nziaauc oc. Mbuo muoz-doic gorx-youz aac, mbiauz naaiv hungh hec nyanc oc, haih oix nyei baac mbuo dingh mv zuqc dorngx. Ninh mbuo hungh jaa gengh gorngv nyauv mbuo haic nyei. Taux biauv aqv. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic ziex dauh tengx jienv mangc oc, tengx jienv mangc. Ih ndorm nyei mbiauz nyanc naaiv daaih kuv deix mv kuv deix lorqc. Ih ndorm aac, haiz mv haih fungc zoux aqv. Mbuo nyei korv mbuo nyei naamv ndutv nzengc aqv. Yie naaiv mingh douh aqv. Hnangv nor oc, mbuo buangh jiex nyei clip oc, muoz-doic aac. Laengz zingh meih mbuo dauh dauh tengx yie mangc oc. O, mbuo muoz-doic gorx-youz aac, mangc gaax yie mbuo ih hnyangx zuangx gau maeqc aqv daaih. Doic mangc gaax meih nyei maeqc, meih juix daaih biei zuangx daaih duqv hnangv naaiv naaiv. Maeqv deix maaih deix gaengh maeqv liuz nor. Dorc faam aac, nzengc lorqc, mv maaih benx lorqc, daaih dongh deix naaiv nzueic jiex duqv naaiv. Mv deix naaiv dongh guaix deix naaiv oc, mbuo mienh maeqc maeqc mbuov deix. Naaiv nzueic nyei mv deix. Mv deix hnangv deix lunx haic, mv deix deix pa'di nzueic. Kuh nyei oc, muoz-doic, caux jienv mbuo nyanc oc. Ih ndorm naaiv auv maeqv maeqc daaih zaangv aqv, yie mbuo maeqv daaih zaangv. Ninh yaac zoux gong aqv. Ih gaax yiem biauv hnangv nor, mv haih zaangv, mv haih zoux, mv duqv nyanc loh naaiv. Siauc. Se mbuo nyanc oc naaiv. Naaiv mienh mv hiuv gorngv, mbuo gorngv janx yaac maaih janx-jieqv, maeqc yaac maaih maeqc jieqv, haaix fingx yaac maaih nzoih nzengc oc. Mbuo mienh naaiv mbuo mv dungx gorngv doqc doic oc. Gorngv mv duqv, gorngv mv duqv oc. Haaix nyungc maaih haaix nyungc nyei, haaix fingx yaac maaih haaix fingx nyei. gorngv mv duqv haaix nyungc yaac daaih hnyouv longx nyei, maeqc yaac daaih jieqv yaac daaih gaam nyei. Hnangv hnangv nor, mbuo gorngv taux deix jauv, mbuo yaac mv gorngv haih fingx, mv gorngv haaix nyungc maeqc. Gengh maaih mueiz gau, nyanc yaac kuv gau. Ganh gorngv mv nyouh hnangv, hiuv duqv naaiv. Ih hnoi yie mbuo gorngv nyouh naaiv liouh jienv nyim, mv nyouh daaih yie mv oix liouh nyim aqv. Zuangx mangc gaax. Ih zanc mv deix hnangv lorqc, kuv mbuo mienh maeqc naaiv lorqc, maeqc mbuo naaiv zuangx daaih mv gaux maaic lorqc, mv deix naaiv ga'sie mbuo deix naaiv zuangx daaih nor, gengh gaux maaic lorqc. Nzengc gau, deix gengh jauv nyei naaiv nzengc dingc oc. Mv deix naaiv, haaix dauh zuangx duqv daaih maaic dongh nyungc maeqc nor, yie maaic nyei lorqc. 10 norm 5 ndorn maaic aqv, ga'sie yaac baac yietc tongv 20 ndorn, 25 ndorn, 30 ndorn yaac maaic aqv. Hnangv deix naaiv nor, hnangv deix naaiv oc. Dongh deix maeqc jieqv deix nor yie mv gorngv oc, maeqc jieqv deix naaiv ninh mv nyouh, gaam nyei, ninh mv nyouh hnangv. Hnangv nor. Deix loh, gorngv deix zaang jienv. Gaax nor, duqv nyanc aqv. Deix mbuo nyanc maeqc oc, nyanc maeqc, nyanc maeqc. Dangh mv duqv zoux gong aqv. Zaang jienv i zaang maeqc daaih. Maaih nyanc aqv nzunc naaiv. Yietc hnyangx suin-gaeng duqv morqv hmeiv i gox ziangh laangh ndau zaangc zaang. Mbuo muoz-doic ih ndorm mingh mangc gau mbiauz aqv. Naaiv yietc dauh mbiauz 10 ndorn nyaanh naaiv, mbuo hiuv nyei. Mv baac duqv hietc dauh, mv baac duqv hietc dauh, yietc dauh 10 ndorn, yietc dauh 10 ndorn. Heh ov, mbiauz naaiv nyanc kouv nyei ov. Mbuo gorngv oix nyanc hnangv baac aqc nyei. Daaih ih hnoi gorngv leiz-baaix hnoi, janx se mv maaih mienh nor, hnangv naaiv mienh gox nor aqv. Daaih janx nor ninh baeng zaqc sutv ndiev mingh. Ninh siou lopc maah. Ninh mangc liuz nyei sie ninh cuotv huaav mingh liuz ninh dorh nyei seix zaangc ih ndorm naaiv lauh mv zoux wuonh daaih hnangv nor duqv lorqc. Yie gorngv yie buatc mienh haaix dauh dingh buangv nzengc jiex nyei, ninh daaih mv mingh mangc oc, ninh daaih mv zunc oc. Janx noic mbuo muoz-doic, mbuo haaix dauh, haaix dauh daaih naaiv ekv maaih mbatc mbiauz nor mbuo ziangx meih mbuo oc, dingh nongx oc. Mv lorz dorngx dingh nongx nor, nyic gaengh daaih nor daaih duqv aqv, duqv qieqv daaih maiv dorngx tiuv oc. Oix zuqc mingh lorz ninh gorn tiuv hnangv oc, lorz ninh mbaengx hnangv oc. Buangh jiex oc, taux biauv daaih loh, taux biauv daaih liuz yaac maeqv duqv maeqc zaang jienv i zaangc nor. Daaih yie hliangv dangh mbiauz liuz, hiuv muangx daaih mungv yaac. I zaangc naaiv jiex maeqc nzengc oc. Hello, muoz-doic gorx-youz aac, ih ndorm yie mingh maaiz jai, mingh maaiz jai tengx wuov m'sieqv dorn heuc wuonh, suoqc wuonh. Ninh mbuo mv lauh bieqc naaiv sieqv hlaax taux ninh nyei suoqc seix hnoi aqv. Ga'naaiv zuoqc norm wuonh nor mingh maaiz jai oc, caux jienv mingh mangc gaax. Mbuo muoz-doic, go nyei mingh maaiz jai yie mbuo naaiv. Go nyei baac se norm dorngx naaic janx maaic jai, maaic ngongh, maaic yungh, maaic gaeqv, maaic haaix nyungc yaac maaih maaic nyei lorqc. Norm dorngx naaic jaaix deix hnangv. Zanc za'gengh yie mbuo jai naaiv jaaix haic loh, yietc 15 ndorn jueiv jueiv, haaix nyungc yaac jaaix jienv faaux aqv. Nyaanh zinh mv maaih jaax zinh aqv, nyaanh ndortv jienv njiec aqv. Nyaanh dollar daaih gauh mienh maanh camv daaih, zoux hnyouv yaac zoux mv duqv. Mangc yie mbuo mingh maaih jai oc, muoz-doic aac. Baac taux ndiev janx mv bun ziux gu'nyuoz jai aac. Daaih maaiz duqv daaih liuz daaih ziux bun mangc hnangv liuz nor, caux jienv mingh. Lauh haic mv daaih loh. Yie Hnyangx 12 nzunc mienv. Nyei maa mv yiem liuz daaih mv duqv wuonh mv duqv mbaeqv loh, daaih mv sipv mv zoux nyungc aqv. Daaih sekv-sekv nyei yiem hnangv. Cietv hlaax 14, sipv nzunc, jiex hnyangx sipv nzunc hnangv oc, mv zoux nyungc aqv loh. Daaih hnangv nor, ong-taaix mbuo, ninh mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei mv hungx daaih mv haih sipv mv haih zoux daaih ninh mbuo yaac se goux jienv mbuo nyei longx nyei, maiv haaix nyungc zeqc naanc, cin daaih baengh baengh orn orn nyei, kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Ziouc deix mbuoqc naaiv bun mbuo muoz-doic gorx-youz mangc oc, nyouv jienv lotv nyei. Hello, muoz-doic gorx-youz aac, gorngv mingh maaiz jai nor, gorngv jangx mv duqv ziux ndiev sie orqc. Naaiv, norm mv mbuoqc naaiv i norm, mv mbuoqc i norm, mv mbuoqc naaiv nduqc norm hnangv. Hiuv jienv wuom liuz, dangh mbuoqc auv gan nanv jienv daix daaih liuz hliang lov, njang hnoi, nqaeqv njang hnoi, hnangv hnoi hnangv. Liuz ga'naaiv heuc wuonh aqv. Muoz-doic aac, laengz zingh mbuo mangc oc, daaih tengx i sieqv dorn heuc wuonh domh nzoih nziaauc oc.